Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:01. This time check. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May mga naman sa ato ng mga kaaksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Sabado na kita, Marso 13 tuig 2021. Sa gihapon ang inyo amigo sa mikropono Aksyon Artay hupon checking in tubtob kita sa takna nga alas 9:15. Karon nga aga nagabi-abi man kita sa aton mga kaaksyon nga nagamonitor na via Facebook Live kag subong man mga nagamonitor paagi sa YouTube. Kumusta kamo mga Ilonggong OFW nga yara nagatutok na karon nga aga? Good day sa inyo. Ano man nga oras sa inyo ginahamtangan ang aton gid nga pagpanamyaw. Subong man sa magka-aksyon tayang nga nagamonitor naman paagi sa ilang mga transistor radio, nagamonitor man paagi sa mga ila salakyan dira, no? Kag nagatutok karon nga aga. Good morning sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Lakip na diri sa Bacolod, dira sa Isla Sampanay, Gimaras kag Kutob Malabutan sang aton broadcast. Mga pangalagad kita sa nasiling ko na diri sa Sabadong presentation, and of course may mga update kita nga tutukan karon nga aga. Number 1, ining party sa latest investigation sang kapulisan. Angot ini sa nagluntad na naman nga kaso sang pagpanglutang diri sa Metro Bacolod sa diin biktima patay. Tining kakita sa na yung way pagani ito masulbar ang nagligan nga kaso, may isa na naman ka-persona ginlutang ang worst kay Puerte. Puerte kadamo sa mga basiyo nga na-recover ginpatamaan gino sang tiro. Sa aton mga kaaksyon, may harapan karon
latest kita, no, after nga nag-abot na ang AstraZeneca, no, amo ini ang isa ka vaccine nga gamiton para naman sa mga medical frontliners nga mga senior citizen. San niya maumpisa ang rollout kag bala may listahan na ni para sa mga beneficiaryo. Now, i-check na lang na karon na sa EOC diri sa Metro Bacolod kag subong man sa probinsya sang Negros Occidental. By the way, on Monday, ang turismo sa probinsya pagabuksan na. Pero ang isa diri ka mga ipatuman kung himuon sang gobyerno sang Negros Occidental, magapadayon gihapon ang pag-require sa mga magasulod diri sa aton paagi, pag-require sa ila pagi sa pag-provide sang RT-PCR test result. Kaya mo na yung gusto matabo mo sang probinsya sa Negros Occidental. Since nga ginatagan man sila otoridad sa gihapon na pisar sa sining Resolution 101, kung nabutang da ka kinanglan, dapat medyo maghalog na kang mangin uniform na, no, ang ginapatuman ba nga mga regulation o travel guidelines. Nakita ni Governor Lacson siling hindi nano i-consultahan ta mga mayors kay ti karon okay malang na iya nga halugan naton, okay malang na iya nga tugutan naton na mag-travel di pasulod sa probinsya. Pero kung hindi mo na pag-i-require ang negative nga RT-PCR test result within 72 hours, umpisang inilagin kuha ini ang result sing ila swab test, mabudlay ni karon kay kung hatag kita kumpiyansa kang magsunod kita sa cases sa Metro Manila, at the end of the day kita man gyapon ang masakripisyo. Kagiban bagid karon nga mga update sa politika nagakinamog, no. Siling ko sa politika wa kagituod permanente nga abyan. Sa politika, wala ka man sang permanente nga kasumpong. Kay kabalo ka, hindi ka makapili mo sa imo kontrahon. Pero sa politika sa nasyonal, like for example, in the case ng PDP laban, no, hindi sila magilinsindihaday, no? Kapin pagid sa sining mga statement kagin buyan karon nga luyag man ordo naglain naman ang huni ni Senador Bongo nga sa primero daw ay siya ganang papili presidente, subong naglain ng huni niya. No, nga daw interesado naman siya mag-presidente, magpapili sa bilang presidente kung mangin katandem niya si President Rodrigo Duterte bilang vice president nga kandidato. Galing kayong tagpamuno sang PDP laban, silingin na ilang, niya kay daw hindi man na amo na ang konsensus kag daway pa man naton maistoryahan. Ay sadyang politika. Diri sa lokal, daway siya nagpapabatyag, no? Sino ang mga interesado sa probinsya? Diri sa aton sa area sa Bacolod City, daw naging tamimi. Siguna, mag-amunin nga, kundi October ng filing sa COC, siguna, ya mo pala ni Katimprano, linagumbay mo, hindi nahamak mo. Galing kay Tiway Takay Balo, basi kung way pa mag-umpisa o mag-init bala, nakakagway pa mag-design ng iban kung nanogid ang ilahi mo on this coming election. Tiyan Bacolod City, may mga bag-o lang kandidato di nga mag-aspirar o kung mag-file sang ila Certificate of Candidacy comes October. Na mga detalye na nagkaroon gagabusan sini bantayan sa aton nga pagpangalagan. Naunahon ko lang niyo para at least umpisa kita gilayon ang nagluntad nga insidente or kaso sang pagpanglutang kagabi dira sa bahin sa Police Station number 3. Ano bala ang pinaka-latest investigation sa kapulisan? Nagagwa nga subong, wala pa sila sang ideya, blanco pa sila gihapon kung sinong responsable nga naghimo sang krimen. Timakon mo ay niya, why huluhadlok why lang ya sa mga naghimo sang krimen? Tikon ikaw subong may bulubinlod ka, ti medyo halong gid, no? Kay pwede ka lang niya
hinali mabalbalan katapos kagin mo. Sino ay han ang naghimo sining nga krimen? Now, anong reaksyon diri sang pila ka mga sektor, mga negosyante, ang aton mga opisyales sunod sa Bacolod, na umahambal nila sini. O, kay damo na gin mo ang mga ginapang tumba, ginapang tiro bala patay. Ini bala, kabigon na lang naton nga kabahin sa new normal, nga nagakalnabo diri sa aton sa Metro Bacolod. Unahon kong update ang latest investigation sang kapulisan angot sininga kaso. Gin-follow up ni Aksyon Alvin Graba. Ining nga sa isang report o kon ang latest investigation sang kapulisan. Patrol reports. Let's have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon na Art liwat nga manduan ni Pulis Major Richard Pajarito ang iya sining nga mga kapulisan nga lantawon usisaon ining mga CCTV footage sa posibilidad nga makita lang man o man lamang ang ining plate number sa Toyota Innova color pula ukon maroon. Plus ang laragbay of course ining gin-aligar duha kataglutang responsable nga nagtiro tubtub mapatay ining si Lino Cuadra, 62 anyos, taga Purok Sigay Barangay 2 diri sa siyudad sa Bacolod. Pero diri kay Richard Pajarito natabo ang ining nga insidente dira sa area sa paradahan mismo sa North Terminal. Din si Quadra Action Art ang nakaangkon sa malubha nga mga kapilasan sa iya sining lawas, especially sa iya sining dughan tuga ini sa nga pagpanglutang nga nagresulta man Action Art sang iya sining nga kamatayon now na recover kagabi sa mga otoridad, especially sang scene of the crime operatives ining kapinbiente ka mga basiyo sang caliber 45. Grabe, 20? Oo, Action Art may Sus. caliber 45 kag 9mm. Busing ganun, mataas nga kalibre sa nga armas ang gingamit sa pagluthang Action Art. Dugang pagida diri ni Pajarito, ining si Quadra, base sa background abi Action Art ni Quadra, ini siya ang ginatudlo isa sa mga suspect sa pagluthang sa pulis tinalikdan nga mga tinuig dira sa area sang Golden Field Commercial Complex sa Barangay Singkang Airport. Ang madumduman ko sa balita no may kinagamo to da kag primero nag-umpisa sa tension and then amo to do nagkinagamo sila ang natiruhan na pulis to do naghingagaw lang kadto to da mo do mo na. Correct Action Art isa pa na tapos Do nagresponder lang to although nga may ara na ginban sa pulis man to yang that time mo tong daw na hindi sila magintindihan ay. Oh, isa pa ni Action Art kay ginatudlo ang iya ko na isa ni siya sa ginatudlo, isa sa mga suspect o responsable sa pagpatay abi sa sina nga pulis. And as to the motive, sunod sa iya wala pa ginatumod. Wala pa natumod Action Art although wala nila ginadula ang isa sa mga anggulo sa posibilidad nga base illegal nga droga ang isa sa mga kabangdanan Action Art. Bangod sa apelyido pa lamang ni Lino Cuadra Action Art, ati may mga relatives man ni nga kilala nga drug lord, may ara man ni nga matag-as abi, may mga posisyon abi sa kung illegal nga droga ang paghahambalan. And pero suno sa iya Action Art, isa ini sa mga motive pero wala pa gid natumod exactly kung ano ang pinakamotibo sa pagpatay sa iya Action Art. And at the same time, sa karon suno sa iya Galing gatiway pa man may establish ang pulis na no in fairness sa pamilya sini ina mga kwan man lang mga iya sang pulis nga mga initial information as to sa iya yung involvement kun illegal drugs to ay kabalo kun bala tuod gimana no. Correct Action Art amo na ang wala pa gid na tungod although he have made mention wala nila ginadula ang posible nga ang anggulo Action Art. Kay kun lang taon mo Action Alvin lang to bala ang the way nga ginpatay siya hindi lang niya kay normal nga siling nga ginutang ka lang because nga may do sobrang kaaking nga daw inam lang kuan kagid plano kagid nga
yun niya, ang tinutuyo sa imo kung nga ang agin timingan kagida. Action na Kipatyon kagid mo. Okay, pamangkot ko man na siya, ano sir posibilidad kaakig o kung kadumot na gidabi. Gintirugin siya patay, siling gani ni Pajarito. Sa ina, may kaakig, kag may kadumot gid nga agin tiro patay ang ining nga biktima. So bali ang natabuan sa insidente, kagabi actually partially nakaabot ko sa live ni Action Jan. Dira sa North Terminal gali tabo gini. Sir, dira sa North Terminal Action na Art. Grabe. Dira na tabo kay Dahil lang gani, okay, why siyang may mga kwan Action Alvin, siyang may na salabat dito. Oo, bali ang target lang gid Action na Art siya lang. Ang ining biktima may lang wala na sa labat, although may ginahulat man ni siya nga babae aksyonar, although wala man ginmensionar abi ni Major Pajarito. Kag dapat amo na si Shaun sa pulis, sino dapat ang imit niya kung tabuon niya? Oo, amo na siya kag na magasugod action art ang investigation nga base po sa posibilidad kilala sa nga babae abi ang ining tagluthang sa biktima kay subong gani bisan si Pajariton gasiling wala pa sila sang persons of interest. So meaning blanco gyapon. Angko gyapon sir. Pero pila ning pilas nga nangko niya bangod sa kadamo sang basiyo sang 45 kag 9 mm nga na-recover? Bantayan ta ni karon action art kay siya mismo nagasiling nga ipaidalom ini sa autopsy, post-mortem examination ang lawas ang biktima agon mahibaluan kung pila kaigo ang sang bala ang nagrekta sa iya sining nga kalawasan action art. Oh, pila nga daan ka bilong nga basiyo to kung pila gito hindi lang lakog nga kalibre sa armas ni sa 45 action Alvin maigo ka sa fatal nga portion sa lawas mo huya ka na magtindog sila mo. Oo, makon mo na yung caliber 45 kag 9mm action art. Makon mo na yan. Kagkadamo sa tao da, when you talk about North Terminal, magsiling ka North Terminal, amo na da sa Tabuk isang series, no? Yes, sir. Tabuk sang series sa may mga paradahan ba sa da going talisay silay. Dara ya action na art, dara mismo na Tabuk. Why ni salakyan ang victim? Ang victim action na art, i-check ta ni liwat bi kung may ara sa lakyan kayo amo ning nalipat naton pamangkot kagina kay Sir Pajarito. Oo, kay nakita ta na lang yan ara na sa gahapa sa kilid to. Ani man nakaangkon sang nakita ko sa lawas yun kung damo ga pinula nga porsyon to ti siyempre dugo nga nagagulwa sa lawas niya pero ang pilak bilog ni bala lapit sa gintiro action Alvin. Lapit lang action art. Amo na ang isa sa mga 2M true bala, lapitanay lang gid aksyon na art amo gani nga sumulutan ng lawas ya. Okay. Ang ining pagluthang abi sa victim. Gusto ko matian pahayag ni Police Major Richard Pajarito. So far, sir, wala pa kita sa person of interest or suspetsado kung nga wala ma-identify kung may gabi na natabo. Medyo malayo na ang grupo. Pinatim man sa aton nga bit patrollers alagson dami apang wala man nila maabutan ang ginsakyan sa suspetsado no allegedly sakay sila sa isa ka Innova color red or maroon. Taga si Nino nag-abot ini around 6:40 kung sabihin na mo mananatabo ang shooting scene sa may sila Talisay terminal sa mga POG. Base sa among investigasyon may nagahulat na siya nga friend nga babae sa muna nga oras. Pag pinali lang ang ining friend niya nakabati sa mga linaw po kaya nakita niya na nga si Lino Quadra ara na nagahamyango na nga may mga dugo no sa kalawasan. Diyan may kaugot man sa iya, granding ginadtad sa mga balalawas ya. Yes, no, makita natin nga may kainitid ang suspetsado nga siguro gito lang mapatay ng biktima. Siguro may kainit, no? Sir, initial background kay Lino Quadra, sir. So sa amo nga pagpangusisa nga ini si Lino Quadra before may ara ini siya nga kaso man sa area sa Station 8 so mo panangamon nga ginatanaw kung gina-check namon tungod nga ang tanan nga impormasyon na allegation lang so i-counter check naton kung ini
kanan no, matuod. Anong kaso niya under sa Station 8, sir? Base sa information, no, alleged bulbado man siya sa pag-niruhay sa una dito sa Golden Field na kung sabihin na napatay mo no, ang isa ka pulis, no, ang isa ka pulis na nabisibo doon na iyo man sang bala. Anong relasyon niya, sir, kay isa sa kakilala nga mga drug lord diri sa Bacolod? Hindi man madula natin nga itanawang ilang ang gulong allegedly kung bulbado sa ina ng mga legal na mga pilibidanis. So, ginatanaw man na natin. Aksyon na Art ang kabahin yun lamang sa pahayag diri no, ni Police Major Richard Pajarito. Subong misyon na sa police station number 3. Ang pamangkot, siniyambot kung may ang masko sa Bacolod do, itong lang motorized anti-crime. Oo. Ha? Oo, mugit. Kung nag-operate na to, kung bala nagalibot-libot ng gidman sila. I know Action Alvin nga ining Innova, kung Innova gidman ni, either brown or red color, Red or maroon. red or maroon color, siling ko sigurado ni kung maghimo ka crime, alangan pa nga may ara yasang plaka ang slakyan mo. Ani man, isa pa na aksyon Diba? na Art, oo. Kung ini plano, kung halimbawa, ini siya gintiro hindi sa workplace, hindi sa balay niya, inibot ang balon, nagpaidalom ni Action Alvin sa puwerte nga monitoring. Ani, isa pa Diba? na aksyon Art. Yes, Hindi sir. lahog niya nga, mayo kung, ang question da, bala usual ni siyang kakadto da, may usual siyang ginaapas da, amo na? Oo. Isa Oo. pa na aksyon na Art, isa sa mga bagay pa na nga ginalantaw magkaroon sa mga kapulisan aksyon na Sa bahin sa pamilya, way paginsubong, no? Sa Wala naghatag pa. ng statement or any reaction regarding sa ning incident, eh. Tingwaan ta ni aksyon na Art nga magkakontak kita sa makakadto kita mismo sa pamilya. Okay. Sining victim para kahit paano aga pa makakuha man kita sa pinaka-latest. Okay, para may update, maluan oo. taman eh, no? Oo. Sa pamilya. Kay, number one, di ko man niya personally kilala, gid si Lino. Although nga, nabatian ko ngalan niya. Yes, aksyon na Art. Bisan gani kita, kagina pagpadulong man naton sa station number 2, mabatian man ang iya sining nga pangalan aksyon na Art. Station 3. Station 2, pagkuha bala naton ti Ah, sa kaya mga kay original titra siya, istorya. hindi blagay star siya dra sa Pasigay sa mo. station to. Barangay 2. O gani station to sakop ng barangay to, di ba? Yes, sir. Na, Sakop sa Station 2 ang iya sining nga barangay aksyon na Art. Okay. Report sang patrol, ang kaaksyon nyo, aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ano ang madalong nga motibo sa krimen? Sa pagpatay sining senior citizen na kun kabigon because sobra na siya 60 years old. Iniisa na naman krimen nga nagdugang sa listahan diri sa Metro Bacolod nga sa diinti subong nagapabilin nga blank wall. Wala pa na ibaluan sang pulis. Ano gid ang madalom nga motibo sa krimen. Pero ang pinaka-worst kiti may ginlutang kag may napatay. May, mabibreak na yata kami ng jowa ko. Sa tagal namin di nakita ngayong pandemic.
Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Alas 8:24, Aksyon Radio Philippine Standard Time. And angot sining insidente nga nagluntad kagabi. Joining us this morning is the Vice Mayor of Bacolod City, Vice Mayor Elcid Familiaran. Kuwanta lang sa reaksyon because isiling ko dugang naman no, sa listahan sa mga insidente nga nagluntad diri sa Metro Bacolod. Kag subong, ang pulis, blank wall gihapon, daway gihapon gid sila makahibalo kung sino ang naghimo sa krimen. Vice, how are you? Good morning. Mayong aga, Action Art, mayong aga, gid sa atron tagpalamati. Salamat gid sa time. Vice, this is a sad news for Bacolod City since may ara naman sang panibagong nga kaso sa pagpanglutang kagabi. I don't know kung may nag-inform na siya mo regarding sini, pero may persona naman ginlutang kag hindi lahog damo ang mga basiyo nga na-recover, Vice? Yes, Action Art, kagabi nakalabot ina sa aton that the condolence sa pamilya. Ang pagtilaw karon kag ang challenge nagkapabilin sa aton kapulisan. Sa pagsulbar sa mga kriminalidad nga nagaluntad sa aton palibot. Very peaceful ang siyudad sa Bacolod sang 2 to 3 years ago. After that, may mga series of unsolved killings, unsolved crimes na gakakulbaan or gakakugmat ang aton komunidad. So kabay nga masulbar ini sa madali nga gilayon para matagaan hustisya ang pamilya. Yes. Hindi namin Action Art na amulan ta ni Perme. But kung ang krimen masolusyonan mo, mapinpoint mo ang kriminal, mapasakaan mo kaso ang kriminal, although ang victim may nadula na sa pamilya but then ang kwan bala feeling of may peace of mind ka, satisfaction na pinpoint ang person responsible sa krimen. Okay. Kung hindi ini masulbar nga mga kriminalidad, then ang aton populasyon, ang aton publiko magapabilin sa ila huna-huna ang kakulba sa ila kaugalingon kag sa ila pamilya. Aha. Manumduman ko nga every time may mga cases nga nagluntad katulad sini, and then hindi matagan sang nagakaigo gilayon nga pag-akto sang pulis o kung hindi madakpan ang suspect, hindi mahatagan hustisya, then ang masaming ginambal mo, this is an alarming situation, Permi. Correct na siya, Action Art. But sa kriminalidad, ini sa mga krimen, very important ang participation sa mga witnesses. Okay. Unless nga ang pulis ara sa crime scene, no? Kita iyak ang krimen. But kung wala ng pulis, ang civilians, witnesses, importante nang ila role. Kaya kung wala witnesses, di sino karon ang pasakaan ta kaso. Yes. So ang aton kapulisan, dependent ini sa mga witnesses nga ara sa crime scene. Even ang kwan gani ang sketches gani ginakuha na lang, sketch na lang Okay. Ano tsura yan, may bigote, ano kataas, di ba? Then kung makuha na siyang kwan, artist, makuha na niya ang tsura, so ginakuha gina-filter ina siyang aton kapulisan, investigador, sa mga galerida nila, sa mga criminals, muni tsura ya, okay. So may amat-amat makakuha ka lead, no? Kasi damo-damo, possible angle sa isa ka krimen, no? Yes. So, kung wala witnesses, paano na karon basulon tang aton pulis nga
Ano pagsulbarya sang kaso kung wala witnesses? Galing ting isa na kabagay, Vice. Ang tao kung kaisa, bisa na kasaksi pa kulbaan, siya ti itip ganito siya nga may ara pa siya kulo kwarta, kung ginpatay man kung kaisa, may kulo connection niya, itip ganito siya, ti ma-witness na ba si kung masapos na giti apat yun? Correct, kapin pa kung wala man lang siya relationship. Na- Kung duwa siya, kayang iyang kabuhi, mabutang man siya ital-ital. Well, bangon siya ng insidente, maybe sa inyo meeting siguro sa Peace and Order Council, matalakay iniliwat. Well, from time to time, ang aton Peace and Order Council, regular na siya nagamit. No need na iyang mangayo patang i-convene sa akin. Okay. Kapangsyon na siya. Aha. And dati ka report inadang aton BCPO siyang crime against person, crime against property, and crime solution. So, ang crime solution, kini krimen na tabo na, ang solution is very important. But, kung nakita ka dang ang kriminalidad ng kasaka, so ano mga measures yung ginahimo? So Okay. that nga manaog ina. So, very important, amuning ginademand siyang publiko, ang police visibility. No, galing, ang aton kapulisan, kulang man, pila man lang, sige pangayo naton sa region, siyang additional nga pulis. So, ano pagid ang mga measures nga dapat imuon na ma-prevent naton ang mga krimen. So, again, condolence sa pamilya, kabay nga may mga witnesses dira, makabulig ka mo hatag informasyon sa aton kapulisan. Yes. Vice, ma-shift na lang ko very quickly because Monday, March 15, expectedly, daw muna ni ang pag-umpisa man no, sa implementation sa IATF Resolution 101. Initially, naka-meeting kita dito sa Bacolod. What will happen because the province daw, plano yan ni Gob, ang turismo buksan on Monday, pero the requirements nga dapat mag-provide ang travelers ang nagkaigo nga negative RT-PCR test result. Diri sa aton sa Bacolod, na-discuss na sir sa IATF man local? Well, ang aton nga restrictions nagabase sa kwan. EO nga gina-issue ni Mayor. Okay. Nga ginabasihan man ang resolution nga pasar sa national IATF. So from time to time nagamiting yung regional IATF and that as to sa resolution 101 gusto nila may uniform ang aton requirements or measures. Kita so far wala iya problema no kung ang taon mo basta kuan lang ta regional wala tayo gani requirements na kung na lang ng stock truck, no? So, dukay na tayo naghatag ligwa. Na mabuhi ang aton ekonomiya, mabuhi ang aton turismo. Only that, kasi may mga tourist destinations kita dire na may mga ara man sila nga ila requirements. Aha. So, respetuhon ta na kay may hindi man na sila covered sang aton nga requirements kaya sila nga LGU. Yes. So whatever nga mga protocols nga iya sang province pwede gina maistoryahan diri sa EOC kung invite lang. Aha. Sige, on that note, bye. Salamat gid for the time. Good morning and God bless. Yes, thank you. God bless. Kag more power. Vice Mayor Elcida Familiaran, amo naman ang chairman sa local IATF diri sa Bacolod. Sila ni Vice, ang misyon subong ara na sa Philippine National Police kung paano sulbaron ini nga krimen. Ang isa ka krimen, masulbar ina kung mayara ka. Number one, mabakod ang ebidensya mo, may mga witness or mga saksi nga magatindog nga magatudlogid kang nakakilala sa naghimo sang krimen. Pero kung ina may kulang kadira, no? Nga at least mangin babakod ang imong kasong ipasaka sa korte, mabudlay bisan sa kapulisan
ang pagsulbar sang krimen. Luyag na ito mabatian, liwat, ang tagpamuno sa Bacolod City Police Office, ang direktor sang BCPO, Sir, kung ano ang imo mahabal, angot sining naganuntad nga insidente. Ang mga negosyante nagligan nakahambal na gani. Siling nga okay gid kumpiyansa kami sa liderato sa BCPO because visionary. Damo siya plano para sa Bacolod City. But ang question, ti subong sa mga krimen nga nagaluntad. No? Nga ining mga pinatyanay nga cases sa Bacolod. Number one, paano naton sulbaron ini? Ini ba lamang inyo normal na lang? O kung amo na lang ni ang usual tamabatian? No? Nga kung may bulubinlod o kung may jutay ka nga problema, daw mating kaya kag patyon ka lang. Kaya kung naman yung sitwasyon, ti way na pulos ang korte tay. Na way na kita sa korte, maano pa dira karon obrahon nila kung kutob sa may mga dapat ipadangat sa korte. No, dapat inang kung may mga kaso or ang tao man questionable ang iya pagkatawo dira or may mga nagkomiter nga masala hindi man sa otoridad kundi sa pariyon nila ti kung may ara na siyang culture of impunity or may ara sa mga tao dira o kung halimbawa butang ta personal grudge sa ginalinan sa sining insidente yet dapat ang gobyerno ipakita naton no kag ang mga otoridad in the case sa sining insidente ang pulis kati may ara sila they're on top of the situation to solve the case because budlay no subong pwede man na baluntat ya huwag man ta niya labot na anong labot na iya kay di ta man na kilala di ta man na paryente but at the end of the day ini siya kalaway lang lantawon nga daw sa una duway man nagkaluntad nga mo ni do ka isolated sa cases nga may ginapang lutang gag may ginapamatay ara ka skilidalan ara ka subong ya bisan ara ka sulod balay mo no, hindi ka safe mo pero ang aton mga otoridad ara ang challenge sa BCPO kung paano initanan maktuhan i-review ta na blaliwat pila na gid ang suma total sa mga cases incident nga nagluntad sa Bacolod kagin panglutang nga nagkalamatay pila ka porsyento ano na kadamo ni kag pila diri sa sining mga kaso ang nasulbar sang kapulisan. Good morning lang kay Ma'am Vanessa Mayo niya good evening. Gabi subong dito sa Minnesota, USA. Si Juval Trinidad, good morning, God bless. Mayo gid nga pagmonitor si Mario Victoria Paredes ngo. May ngaga Christine Minies Villalobos, tanan kuno nga may miyembro sang Energy Fans Club. Kamonitor siya dito sa Pandanon DSB. Haraman si Yuditorta de la Piña Barbecue. Good morning. Virgie Olpinda. Good morning, monitor man sa Celine Homes. Salamat gida. Advance happy birthday sa amon nga duwa ni Tita Ibo ni. Siling ni Yuditorta de la Piña Barbecue. Grabe siya. Advance happy birthday sa inyo ha. Jocelyn Liboon Dispoho. Mary Joy Camiro, araman si Bilin Salaw, salamat gid. Amy Esmeralda Dolido, si classmate Renato Panoy Torres sa Kandoni. Ano tabo na si kay former Kapitan Murillo, nanoning nakita ko sa Facebook, classmate ano ni siya, ano tabo na siya, no kay nung Ferdinand. Atia Kim Iriman, Mary Grace Eugenio Fermin, Guillermo Clarito, agaw po ng Bugos Kapuara sa Sambarge Buenavista, Gibong Pontevedra. Sa pagpanguna ni Guillermo Clarito, gimo niya malipayon nga nagatabid sa imo program. Salamat gida, niya wala sang pagpangduha-duha. Ganit tamaran ako sa ikaduha to fall in love again sa iban. Total may Action Radio Bacolod naman, nga mangita pa ko sang iban. Ay, kalain! Do si Action na. May ara ka naging number 1, mangita ka pa iban. Manjo Arnijo, Ronald Tulusa Armones family, good morning. Sakay paring Turco Jongko, pare. Musta ang bigotita? Alex Fuentes, thank you so much. Jocelyn Sungkumedia, madam, good morning.
Inatame man sa San Diego, California, si Donna Robles Prodigalidad. Gamonitor siya gali, no, Jocelyn Song Comedia. Thank you, good mama, sa nagamonitor man itong kilala mo sa area sang California. Jennifer Madali, nakakita ko, sige, Ara si Bia Jonathan, Sheila Alagos, Sir Alex Montesa, hindi sa rason ni ginapangunahan tanang investigasyon sa aton kapulisan, sa bahin sa kaso sa ngilutang kagabi sa terminal sa Barangay Bata. Sila niya, mas mayo na ihatag sa NBI para iyatan ang ina nga kaso. As we can see, na failed ang kapulisan sa paglagas sa mga suspetsado. Confused sila sa ginasakyan sang mga suspetsado. Tiyan mo na, wait may balawan, wait pa sigurado ko na nung kolor sa itong alleged Innova. Ayosa, no, kay Sir Alex Montesa. Thank you, Gid, for joining. Si paring Kenneth Valencia, Idol, good morning sa imo. Dason sila nga pigita. Ara si Neri Main, happy listening, Tita Virgie Kitko. Lay Gay Villaris at Chibar, Bravo Roy, Araman, Kamonitor Divina Amado, kag Jam Jam Andrade. Salamat, Gid, ang iban, karon naman, dugay-dugay. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan.
Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya.
Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga... Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1!
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:54 na. Oy, good morning gali. May lang nga pag-monitor kay Sir Imbong Diocampo, no? Ga-monitor lang siya kuno sa maawa. Sir Imbong, good morning kay GR Media Villa. Good morning, sir. Sino ang natiruhan sa northbound terminal sa Bata kahapon? Muna si Dodoy Quadra, no? Lino Dodoy Quadra, senior citizen na ang gin-tero. Ayos kay Mary Grace Eugenio Fermin, good morning man. Manjo Aniho, kumusta ang puding ta? Morning dra. May lang nga pag-monitor. Ang iban ari pagidoha sa kay Milo Huyatid Amit. Good morning. Monitor man kami sa Barangay Bata. No, si Ophelia Galero RC ka monitor man kag Livy Hilly, no? Paring ipi, good morning. Halong gid, no? Nya kon pulis man mismo ga pamatay, amo nang isa ka question da. Hindi man na pwede guro nga matago nila na, no? Kag kun pulis nga man halimbawa, tinga patyon mo abiman kun madakop mo malanggag kun may kaso ka, no? Amo nang isa da ka gusto na to ni balon. Roy Bravo, good morning. Monitor lang sa New Zealand, kag kumusta sa magrupo ko da sa OTTG. Kaupod ko anay sa GNC Taxi. Ara ka na sa New Zealand. Si Roy Bravo. O sige, good morning. Angelo Anlap, good morning. Ara man ga monitor karon nga aga si Huma Lumina, no, sa Barangay Tangob. Sheila Alagos, thank you for listening karon nga aga. Alas 8:56 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Unahon ko lang, usayluhan ko lang very quickly. Kay ti kahapon, ginulat ang AstraZeneca. In fact, abi ko gani kung sang aga nag-abot, galing kay TY, galing mahingagaw, doon nagdungan ni sila kahapon ang vaccine dito nagalin ini sa Region 6. No, ka nag-abot diri sa Bacolod City sang hapon na. Now, ang sabahin sang Sinovac, kundi ang pag-roll out sini expectedly basi matapos man today, Sabado, or basi kahapon natapos sa gidman. Now, ang AstraZeneca, intended ini para naman sa mga senior citizen or may edad-edad na iya kay until 59 years old lang tong Sinovac nga pwede mo mabakunahan nga mga medical workers or frontliners. Ano man, nakakompleto na ni may mga listahan na sino nga mga hospital ang unahon na naman. Inibalad at include sa 7 man gihapon ka mga hospital sa Bacolod kag makaigo ini ang kadamuon sang doses nga ginpadala sa Metro Bacolod. Di balo na to, nag-update sini. Online sa hotline. Joining us this morning is Dr. Chris Rungon, ang Deputy for Medical and Data Analysis sa Emergency Operations Center sa Bacolod. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning, Action Art. Mayong aga sa tagpalamati sa imong programa. Mayong aga, Bacolod. Salamat gid sa time kahapon. Ato ko to sa area sa Barangay Alihis. Kita, takagaling kino nalang-alang kung magbugno si imo kay Doc Kasako. Giblabangod masang turnover to, Doc. Yeah, no, we're happy natapos na sa DPWH, no, ang ilang gin-turnover sa aton
TTMF, no, isolation quarantine facility sa Barangay Alihis, no. So may ara kita nga sumatotal nga 64 rooms, no, na para maging isolation quarantine facility naton para din sa syudad sa Bacolod. Yes. Dok, ang akon gusto gin may baluan subong. Right after kahapon nga gin-receive naton ang AstraZeneca, ano ang latest siya ni update kag may ara na siyang target nga amo ni ang bakunahan kag saan ma-start ang pag-roll out sang AstraZeneca vaccine? Yes, no? So nakabaton kita sa total ng 312 vials sa AstraZeneca gikan sa regional office nato sa DOH6. So ining 312 ni na pertenece ni sa apat naton ka hospital nga level 3 kag level 2 facility nga sa healthcare workers nato, no. Amo ni ang Corazon Locsin Riverside Medical Center, ang aton nga Bacolod Adventist Medical Center kag the Doctors Hospital. Okay. So ang target sini sa AstraZeneca amo ang unahon nila bakuna ang mga 60 and above years old naton nga mga healthcare workers. Okay. Pagkatapos nila bakuna sa 60 and above years old nga healthcare workers, ang mabilin nila nga bakuna amo na ang pwede nila i-roll out yapon sa ilang mga healthcare workers sa hospital nga wala na abtan sang una naton nga allocation sa ila, no. Kay sa subong sa datos sa una naton nga nabaton nga bakuna ikan sa regional office nato sa DOH6, tanan nga hospital, no, natapos na except na lang gid ang Southern Bacolod General Hospital. Okay. So fully subong ni nga adlaw tapuso na nilang ilang pagbakuna. Then pero in spite of that na namian man kita kay ang feedback is daw damo pagid sang gusto magpabakuna nga healthcare workers. Okay. So kung may sobra sila sa age group ng 60 and above, tanan na bakunahan na, ang sobra sila pwede nila magamit para sa ilang mga healthcare workers na wala pa nabakunahan sa Tagsa Hospital. I see. So, ang sa Sinovac, almost done na, kag amo na lang sa Bacolod South, or South Bacolod nga hospital ang waay. Yes, natapos na, no? Okay. Tanan nga hospital. Ang aton datos na yan, nakapakita na natapos na sa Corazon Locsin ang pagbakuna sa ilang 900 healthcare workers. Natapos naman ang sa Don Pablo Torre Memorial Hospital, 600 doses. Natapos naman kita sa The Doctors Hospital, naka 95 sila na personnel nila, no, healthcare workers. Ang Metro Bacolod naka 78, ang Bacolod Queen of Mercy naka 116, ang Bacolod Adventist Medical Center naka 148. Apang after sinisang first rollout nila, nagtaas pagid, no, ang nagpalista ng mga healthcare workers na gusto mabakunahan. I see. That's the reason why ang instruction sa Department of Health Region 6, kung matapos ang 60 and above na healthcare workers sa kada hospital, ang nabilin nga bakuna pwede nila magamit sa mga healthcare workers nga wala pa na bakunahan nga nagpalista. Yes. Now, since nga ini-intended, no, kag ang priority sini ang mga 60 up nga mga medical frontliners, may data kita, Doc, all over Bacolod City. Mga pila ni sila ka libo or gatos man ining mga 60 plus nga mga edad sa medical frontliners nga possibly mabakunahan? Yeah, so initial nga gathering nato sa data, no, coming from all the hospitals na gather to naman gani, including nato ng mga TTMF isolation facility kalang sa City Health Office nato, no. May ara kita to sumatotal nga mga nearly 600 ka mga healthcare workers nga ang edad 60 and above. I see. Now, ang 300, ano ni siya vials ni Doc Nabaton naton with 10 doses ang unod niya? Yes, so nakabatong ka sa 312 vials, and each vial is a multi-dose vial. Mga magka-multi-dose, isa ka vial, pwede siya magamit sa pulo ka tawo. Kaya ang isa ka vial, 5 ml. Okay. Kaya ang ginahatag naman lang is 0.5 ml, so pwede na ito magamit siya sa pulo ka tawo. Amo lang nagaling. Pag abri mo sa isa, kinandaan may ara ka na nakapila nga pulo. Kaya iti dapat i-consume mo na siya mo pag abri mo. Then pag abri mo naman next, siguraduhin mo may pulo na magagulat. And so on and so forth. Muna siya ang tostada sa ato nga pagbakuna sa AstraZeneca. That's the reason why sang kagapon, sa Biyernes, nagpatigayon ang Department of Health Region 6 ang isa ka webinar meeting para agud to i-discuss, no, ang protocols, i-discuss ang guidelines sa pagbakuna sa AstraZeneca. Okay. Kada bakuna, kada brand lain-lain ang ilang mga lain-lain ang ilang mga guidelines. So katulad sa Sinovac, it's a single dose per vial. So isa ka vial, isa ka dose. Ini naman yung AstraZeneca,
isa ka vial, pulo ka dose. So, kanya-kanya sila ng mga specific instructions as far as the manufacturers are concerned. Yes, so kung matapos ang pag-roll out sining AstraZeneca, we're expecting that all medical workers in Bacolod City makumpleto na sa pag-vaccinate. Hindi pa Action Art, no? Kaya kung lataw mo sa datos ta, may ara kita sobra sa 12,000 na mga healthcare workers nga nalista nato, no, sa aton nga master listing. Okay. Na healthcare workers, no? So we're expecting in the coming days, no, may maabot pa kita nga bakuna nga i-roll out diri sa aton sa region, no? Kay nakabalumang kita ang aton nga region nagmuno nga may palaboton kita nga another donation, no, sa 6 million nga donation sa People's Republic of China. May 1 million pa kita nga doses nga palaaboton sa Marso 25. So hopefully sa dira nga 1 million doses mahatagan pa kita sa mas dako-dako nga allocation sa Region 6. Kay ang aton sila nga gusto nga matabo is that gina-request nato sa region ang acceptability, no, kag ang momentum sang pag-abot sa mga bakuna sa aton mga hospital ang gikataas. So gusto nato nga masigig-sige ang rollout, no, masigig-sige ang pagbakuna naton. Agud to ini nga acceptability nga nabatyagan sa mga hospital, mapapanaog ta sa mga kabarangayan, mapapanaog ta sa mga ordinaryo nga pumuluyo. Agud to makita nila nga ang ilang mga doktor, ang ilang mga nurses, ang ginasaligan nila sa ila ikayong lawas, may salig sa bakuna. So hopefully ma-inspire ni sila kag masunod man sila ang magpabakuna. Yes, no, amo na ang isa sa nakita ko, ang momentum subong as you mentioned while ago, nga amat-amat nagdamo naging ang nag-interesado nga magpabakuna because man sang primero ti may duda kag atong iban nga ti kun hindi sila sa Sinovac, at least mayroon sila option subong because of this AstraZeneca. Yes, kag Action Art ini this is a very good na development nga nag-abot ng AstraZeneca. Kaya gusto nato ipakita sa pumuluyo nga AstraZeneca is safe. Ang AstraZeneca maayo klase nga bakuna. Kaya amo niyang gin pre-order sa ato nga pinalangga nga mayor nga si Mayor Bing para sa siyudad sa Bacolod. No, we're expecting 650,000 doses. Okay. That's the reason why gusto naton ini siya ma-roll out diri sa siyudad sa Bacolod. And hopefully, amo man nga magamit ang bakuna, no, sa mga i-conduct natin nga mga simulation exercise sa mga lain-lain nato nga vaccination centers. Okay. Agud to, pag-abot sa aton stock nga gimbakal sa siyudad sa Bacolod, masigi-sige na gid ang aton nga mass vaccination sa almost 27 vaccination centers naton diri sa bilog nga siyudad sa Bacolod. So ining nabaton naton nga extra AstraZeneca kahapon na turnover na ni sa mga hospital, Doc? Ang iban na turnover na, ang iban subo pa lang nilang adlaw kwaon. Kaya nag-abot siya late naman sa hapon mo. Kagapon. So, ang instruction sa aton sa region 6 na Department of Health, as soon as mag-abot, makommunicate kami sa mga kada hospital, and majority of them will be getting their vaccine supply this morning, Action Art. Yes. Kag, as a matter of fact, karon alas 10, may araman pa nga i-conduct na ceremonial vaccination sa aton NGC lobby. Agud to ipakita taman ang historic naton nga pagbakuna. Una nga nabakunahan sang AstraZeneca sa siyudad sa Bacolod. Okay, so may ceremonial naman karon at 10 o'clock. Yes, may ara kita sa lobby sang New Government Center. Sino gina-expect nga mabakunahan diri, Doc, nga mga kilala nga mga doktor? Ate, may ara kita nga mga doktor nato, no? Mga ara mo sa mga ospital, sa office, no? So sila na makanto karon. Okay. Sa ngalan nila, mabalaan ko pa na karon kasi ang in-charge balaan sa pag-imbitar sa mga doktor na mapabakuna karon. Aha. Now, if you may, ma-shift lang ko very quickly. How about mga trainings and seminars naton, BHW, sa matapos ni siya? So far, ang aton ng BHW training, no? Nag-divide sila sa lima ka cluster, no, sa aton na BHW in charge, no, kung aton HEPO officer na si Ma'am Sara Saligay. Okay. Natapos na natin kagapon, no, ang last natin na batch, ginconduct natin ang training sa Barangay Granada. Kaya kanami gid, no, sa reaction sa aton mga BHW, kay ako kung mag-training kita, ginuumpisahan natin asang pamangtot, sino di sa inyo magpabakuna? So initially, ang mabayaw na sang kamot, siguro bitaw mga 80% lang. Pero pagkatapos ang aton na training, kag aton nga information education campaign sa ila, tanan na sila subong desidido na magpabakuna. So, very good. 100% turn out. So, kaya ang aton nga gusto mensahe sa aton mga BHW, the best way
to encourage and convince others is to lead by example. Aha. Ti una na ako mangkuton sa imo sa pumuloy mo sa barangay. Ti ikaw na bakunahan ka na? Ti ko magsabat ka, yes na bakunahan ako. Ti natural lang sunod ako pamango. Ti kamusta? Ano pa matsyag mo? Ti may natabo sa imo. Ti ko magambal ka, ti kita mo ko di subong gatubang sa imo. Wala mo may nabatsyagan. Langit lang sa pumatsyag, wala mo may natabo sa akon. So natural, masunod sila. Okay. Kaya nakita nila na ang mismo nag-edukar na bakunahan na. Wow, very good. No? So, saan ning expected na ton nga magpatigayon sa city-wide simulation exercise? Sa Subong Sini, hindi na-finalize pa natin ang schedule, pero tentatively, na-set natin siya sa March 19. 19? So, na Biyernes, yes, sa Biyernes ka pala abutin. So, sa liban ni siya ka mga vaccination centers? Yes, ma-set up ita pulo ng vaccination center sa sining simulation exercise. Ba pulo gigali? At least damong gali ni siya, Dok? Yes, sir. Kaya kilala natin action art na ma-simulate as early as this. Kaya para ipakita sa atong pumuluyo na anytime na mag-abot ang takong allocation gikan sa national government, no, or gikan man sa COVAX facility, ready ang siyudad sa Bacolod mag-conduct sa mass vaccination sa kadamaan na vaccination centers natin. Ilang pulo ka na, kulang taon mo, wala pa galing nakatunga sa Davao City ng mga vaccination centers na dapat natin mag-conduct ng simulation exercise. Okay. So pagkatapos na ng pulo, sunod na naman ang another pulo, and then ang another 6 para maubos na rin ang Davao City na vaccination centers sa syudad. Kasi natin dapat i-prove sa pumuluyo na ang assessment na conduct sa Department of Health na ang Bacolod City ang pinaka-ready, no? May pinakataas na percentage rating sa readiness, sa tuod, no? Kasi hindi na siya kuris-kuris. So, kung ang tawag niya naman, pagsugod sa ating rollout, ang ating mga hospital, preparado sa pag-rollout sa bakuna, sa MGC, preparado man sa atong pag-rollout sa bakuna, see how much more kung mag-abot na gina sa mga kabarangayan. So gusto naman i-assure ang atong mga pumuluyo sa syudad na ining atong bakuna, mga programa, at ang atong mga vaccination centers are ready. So kapasalamat kita sa liderato, no, sa atong committee chair sa vaccination center, si Councilor Inoy Novero, ay tingin plastan na ang groundwork at naplastan na naging yung mga vaccination centers. Yes, Doc. So, good luck sa inyo and hopefully nga ini karon nga sitwasyon naglapot na sa barangay kag hopefully ang mga registration naton sa barangay nag-increase man katulad sa na-expect after sa mga rollout o pag-rollout sini nga mga vaccine. Pero nakita ko sa inyo live sa kwanla sa may Facebook. Damo sa mga ginapadala banda nga mga questions, may mga clarifications, may mga concern. At least kung ma-address nyo, Dok, ka-positive dayon ang sabat, no? Yes, ang mga kay for example, kung mabakot sila sa comment section sa ating Facebook Live. Okay. Once masalagan sila action art, kung positive sa response, mahamba sila din, at sige, magpabakula na ko, pwede man ako galing, iskan may diabetes ko, pwede man ako galing, iskan may high blood ko, so wala magaling problema. So, ang importante mo lang sa ila is you need to give them assurance ba lang, kasi may doktor sila na makonsulta, at may doktor sila, kamahamba sila, na clear ka para mabakunahan. So, ang action art, yes, ang importante sila nga hindi kita mag-lower sa aton guards. Now, kag importante nga ang public, hindi maghatag kumpiyansa, kag kalipatan naton ang ginapatuman nga health protocol para kay hindi kita magsunod sa Manila, tubla? Yes, sakto na kag sa subong ako man ato ni apilan, no, sa ato nga pumuluyo din sa siyudad sa Bacolod. Sa subong sini kung lang taon mo sa mga malls naton, sunod-sunod ang mga sales. Ito, masunod ang summer mo. Amo na may mga summer sale na. Okay. No, ang iba hindi lang tag-isa, duha kadlaw, hindi daw sinimana nga summer sale ang ginakandak sa mga malls naton. Tapos may mga General Assembly subong, for example, subong adlaw, may General Assembly ang Employees Association sa Corazon Locsin sa Asia Hotel. Subong ginakandak man ng eleksyon sa Board of Directors ng Seneco sa isa ka eskwelahan sa Barangay Singkang. So ina sa ginatawag natin ng mga mass gathering. So ina-remind lang sila, ara yapon si COVID, amidst nga nagasige na atong bakuna, ara yapon si COVID, therefore kilala ang minimum standards, hindi tagit pag-compromise ang atong paggamit sa face mask, face shield, no, labi na gid ang atong physical distancing, ang paghugas ng kamot. Kag
di na pa nga ba man natin mga travelers natin na gusto magsulod dali sa syudad sa Bacolod. Lihog lang, no? Magpa-RT-PCR ka muna nga daan with 72 hours validity. Hindi ka makasulod dali sa syudad, hindi ka makasakay sa aeroplano, hindi ka makasakay sa Roro, hindi ka makasakay sa barko, kung wala ka mo sa negative RT-PCR test result. Kaya sa Subong Sini, ginakalipay naman na ang protocol sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental as far as RT-PCR test is concerned, pareho na. Ginapangayo na siya from the point of origin. So, kung diin ka, naghalin. Yes. So, Doc, thank you so much for having you this morning. Good luck and halong gid permi. God bless sa imo, Doc. Yes, thank you din, Action Ann. Salamat din sa imo nga kayuyon na suportar sa aton nga programa, no? Labi na sa aton Information Education Drive kaya sa atong pag-remind sa pumuluyo sa pag-observe sa minimum health protocol. Sa terminato ginambal, magpabakuna, imo nga gugma sa Bacolod. Halong ug yon Bacolod. Mayong aga, Action Ann. Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical and Data Analysis ng Emergency Operations Center diri sa syudad sa Bacolod. So mayara naman gali mga listing sa mga listan na muna mo gali mga 12,000 gali ka mga medical workers sa Bacolod. So in short, hindi pa na kompleto sang AstraZeneca kag Sinovac vaccine ang pagbakuna ni Sheila. So hopefully, March 25 may another batch na naman nga iga padala diri Sinovac man kag AstraZeneca nga mag-abot diri sa aton nga mga donation from Manila. At least kung mag-abot gali niya sang Bacolod na gin-order, may mga nakakumpleto na ya no nga sektor sa vaccination program. Now, karon kay hibaloon tani sa udto, kumusta na sumong sa mga barangay? No, natapos ng training sa BHW nga gin cluster sa 5, no? Kahapon tikon magamuna damo na ni sang ginabuyan ni kay luwas sa BHW bayara sa mag-contact tracers. Ngayon ni lang ginabayaran ginasulduan sa DILG nga nagabulig man sa education campaign. Luwas sina iski officials, barangay officials nga sa tugin training man sang aton sining syudad, no, ang BHERTS. Di kabay pa ini matamat sa mga barangay subong. No, damo gapon mga questions eh. Lain gid kung makatuan ini sila sang mga mismo empleyado sang syudad, sa mismo nagatrabaho sa gobyerno, kag sila to ang makaistorya sa publiko, iplastar nila. No, parang at least maintindihan, maghatag kumpiyansang tawo, kag magpabakuna. Okay, ini tanan, para sa akong tinamo man ga personal ga pamangkot kada sugata sige action art ano ang imo plano iya mapabakuna ka at isang primero hesitant magkita no of course kiti maminsar ka man anay mo simo dali lang kalma anay kay mamangkot anay ni mangusisa ta anay ti subong siling ni Dr. Chris Rongon at least ang tawo amat-amat na nagkahangop amat-amat na naka-indicate sa tutud lang tindi mo ni mapilit. Ganang tao siling mo, hindi pa bakuna ka, that is an order. No, hindi niya pwede. Nga manduan mong tao, kag piliton agad nga magpabakuna. Di subong damat-amat siling ni Dr. Rongon, positive nga baton sang tao, parti sa pagpangbakuna. Now, na-turn over na ang iba na portion sa Sinovac vaccine. Ang kinalain, gali ka na gali, vaccine ni may tagsa ka mga instruction. Kaya pa rin isang AstraZeneca, pagbukas mo, paggamit mo sa isa ka vial, kaya to singunang Sinovac, ang isa ka vial sa to is good for one vaccine, no? Meaning, ang isa ka vial to ya, para lang gid sa isa to, katurukan o kung tublukan mo sa bakuna. Tiyang AstraZeneca, sa isa ka vial, pulo iya ka mga persona ang iya sini, nga mabakunahan. So damo-damo kinanglan gali iya kung umpisahan mo ng pagkuha dira o pag-extract sang vaccine, kinanglan sa isa ka vial may tawo ka na daw nga injeksyonan nga ara na sila nagahulat nga daan sila da hindi pwede nga tatlo lang sila anay. No, hindi pwede nga 5 lang sila anay kay siyempre amo nang kuan mo amo nang requirements nga pulo gid kinanglan ka mga persona sa isa ka vial. Take ko may mga concern pa kamo, may mga palamangkutanon kamo, feel free padala sa aton comment section para nga at least mapalabutan sa mga authorities nga sila ni magasabat
sang inyo mga luyag mahibaluan. No? Mga questions nyo nga i-raise naman, ang aton malang diri manugpatigayon kita para at least ang mga authorities ang maka-explicar. At the end of the day, kita ni gyapon niya maka-decide para sa kaugalingon ta. No? Kita gihapon makahimo desisyon para magpabakuna kita. Okay? Good morning lang dira kay paring Jerry Chopoy, Magbanwa sa Macau, China. Amuning former SK Federation President tamon during the time nga pa kita sa SK dira sa Banos ng Kawayan. No, ginatami yung Tita Elma Lusok Polidario kag retired Major Paterno Turalba. Ginatami magali happy 71st birthday subong adlaw dira sa Mambugsay Kawayan. No, sa kay Nelson Lusok. Good morning and happy birthday Tito Nelson Lusok. Inday Kat Bolso kag sa mga pakaisa dira ni Mrs. Ara may sila sa Amerika ga monitor karon nga aga. Thank you for joining the show. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagbalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. This time check is brought to you by Jane Bibing Bautista. Gapamahaw sumong prosigi monitor alin kay Madam Jinky. Action Hotline. Salamat gid baway nagiko time. Salamat gid sa mga nag-upod sa aton karon nga aga kag diri sa Sabadong presentation sa Action Hotline. Ang reminder ko lang sa inyo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule sa nga mga minsay. Karon naman sa Action BBB program. Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action